Selâm aleyküm, qıymetli teleseyirciler, sayğılı vatandaşlar! Siz bu afta programmasını seyir etesiñiz. Bir afta devamında olıp keçken eñ müim yañılıq, haber ve adiseler, elbette, soñki künleri, yani bugün devamında olıp keçken bütün vaqialar bizim programmamızda. Qıymetli teleseyirciler, bizim programmamız devam ete. Sizlerge malüm olğanı kibi, çoq bir kergin müitte yaşaymız. Em zamanımız, em vaqtımız, em olıp keçken vaqialar kerçekten de bizni soñ derecede bu mürekkeplikke celp etti. Celp etti, çünki Qırımtatar Milliy Meclisiniñ toplaşuvı olıp keçken edi. Bu toplaşuvda belli bizim halqımıznıñ lideri Mustafa Abducemil Qırımoğlunı Qırımğa, yani Rusiyege ciberilmemesi sebebinden Moskvadan, o Kiyevden Moskvağa uçıp kelgen edi, kene de Moskvadan bir daa mecbur oldı Kiyevge qaytmağa. Bu munasebetnen Mecliste toplaşuv oldı. Meclis azaları ve muzakerede iştirak etken insanlar episi birliknen Mustafa Cemilni çıqıp qarşılamağa ve onı sıñırda, Ukraina ve Qırım sıñırında onı beklemege. Bunen beraber böyle muracaatnen vatandaşlarımız çıqışta olğan ediler. Bugün bu tedbir olıp keçti. Bu tedbirde çoqtan-çoq insanlar, eki buçuq, üç biñge yaqın insan iştirak ettiler. Bir çoq insanlar ailelerinen, balalarınen, qadınlarınen beraber keldiler. İşte, olıp keçken vaqialar neden ibaret? Biz olarnı bugün kün devamında Zaman informatsion programması vastasınen sizlerni haberdar ettik. Biz bu munasebetnen studiyamızğa bugün Meclisimizniñ reisiniñ muavini Nariman bey Celâlnı davet ettik, çünki Nariman bey de bütün bu tedbirlerniñ içerisinde iştirak etti. Nariman bey, hoş keldiñiz. Sağ oluñ, selâm aleyküm. Nariman bey, bu umumen vaqialarğa nasıl qıymet kesesiz? Elbette, biz böyle aktsiyalarnı keçirmege istemedik, amma eger bizim liderimizge, asıl da qırımtatarğa red eteler vatanğa qaytmağa, kirmege, yaşamağa, yarın belki mında yaşamağa bizge bermezler mında, biz öyle evlerde oturıp ya da bayramlarda quvanıp oturmadıq, tünevin meclis toplaşuvı oldı ve anda siz aytqan kibi episi Bir sesnen böyle qararğa keldiñiz, keldik, bugün endi Hıdırlez bayram olmaycaq ve epimiz ketecemiz Armânks tarafında, Ermen bazarı, ve anda bu sıñır işte yanında Mustafa ağamıznıñ qarşılaycamız. Elbette, biz bile edik, onı Yibermeycekler, amma evde oturmağa da çaremiz yoq edi. Biz anda bardıq, asıl da bir qavğalar yapmağa, çeşit narazılıqlar yapmağa öyle keskin şekilde öyle maqsadımız yoq edi. Biz öyle barıp, işte, bizim liderimizni körip, eşitip, eger çaremiz olsa edi, onı, işte, Qırımğa qarşılamağa istedik. Amma kelgen soñ biz neni kördik? Anda silâhlı adamlar endi qapattılar yolnı. Elbette, adamlarnıñ öyle canları azçıq ağırdı, açuvlandırmağa başladılar. Soñ bir qaç söz aytqan soñ, öyle keskin, elbette, sözler ayttıq, ne içün cibermeysiz? Episi barmaycamız, bir qaç adam barıp anda qarşılacaq bizim liderimizni, qalğanı mında bekleycek, bu Qırımda, Qırım tarafında. Amma anda bir öyle qavğa degil, işte öyle tartışma oldı. Tartışma oldı. Ve birazdan avtomatnen Samooborona vekilleri peyda oldılar. Samooborona degil, anda bu askerler avtomatnen patlattılar işte bir-eki kere bu avağa işte, adamlarğa degil, avağa. Endi adamlar, elbette, endi canı asıl da öyle qızıştı ve başladılar anda tartışmalar öyle i bu Askerlerin çetke çekilip, bardılar tam bu sıñırın keçtip, bizim adamların bölüştiler. Bazıları mında, Qırım tarafında qaldılar, çoqusı kettiler anda Ukraina tarafında. İşte bu ketken insanlarnen arasında kimler bar edi? Bu bizim siyasetçilerimiz bar edi. Ebet, anda milliy areketimizniñ veteranları, qadınları, episi belli adamlar, meclis azaları episi ğaliba anda ediler. Regional meclis azaları, yerli meclis azaları, adiy öyle adamlarımız keldi. Episi aytıñız bir eki-üç biñ adam edi. Episi milliy bayraqnen, milliy duyğunen bardılar. Men añlağanıma köre, bu samooboronanıñ Qırım ükümetindeki yolbaşçısı, olar da bar edi dep añladım. Olar endi soñ keldiler. Elbette, anda bu akimiyet tarafından bizim ükümetniñ reisiniñ muavini Lenur İslâmov da edi. O da anda mına bu añlaşmalarda iştirak etti. Evet, çoq yardım etti, sağ olsun. Ve ondan soñ biz keçken soñ endi başladılar bu askerler kelmege. Soñ bizge telefonen endi haber berdiler, endi samooborona çeşit türlü adamlar keldi. Nariman bey, bunen bağlı bizim levhamız bar. Bizim arqadaşlarımız em İbraim bey Ümerov, em Elvina Seytbullayeva bu levhalarnı azırladılar. İşte, bu levhalarnı bizler körecemiz. Onıñ içün men aytmaq isteyim ki, kerçekten de çoq kergin vaziyet edi. İşte, bu levhanı köremiz, mına şimdi baqarıq onı. Ermeni Bazarğa Qırımnıñ çeşit rayonlarından, Keriç ve Kezlev, Yalta ve Canköyden kolonnalar ile adamlar kele. Bazıları gruppa olaraq, bazıları tek başına. Bugün Hıdırlezke barmağa istegen bir çoq qırımtatarları öz yolunı deñiştirdiler. Tünevin qırımtatar milletiniñ yetekçisi Mustafa Cemilevni Qırımğa keçirmemek içün Moskva avalimanına yibermediler. Bugün o, Herson vilâyetinden maşna ile Qırımğa kelecek edi. Bu sebepten teşkerüv noqtasına kolonna ile qırımtatarları keldi, olarnı ellige yaqın OMON hadimi qarşıladı. Silâlı insanlar teşkerüv noqtasına tek bir maşna ile Meclis yolbaşçısı Refat Çubarovnı ve Qırım baş naziriniñ muavini Lenur İslâmovnı yibermege razı oldılar. Ermeni Bazarğa kelgen insanlar maşnalarnı yol kenarında qaldırıp, yolnı cayav devam ettiler. Olar Rusiye mahsus hızmetleri askerlerinden keçtiler. Bir qaç biñ qırımtatarı sıñırnıñ ukrain tarafına yol alğanda atışlar eşitildi. Rusiye askeri avağa ateş açtı. Beş biñge yaqın qırımtatarı öz yetekçisi Mustafa Cemilevni qarşılamağa ketti. Onıñ adını sesli bağırıp, ellerinde milliy bayraqnı tuta ediler. Ukrain sıñır bekçileri Mustafa Cemilevniñ keçmesine keder etmediler. Nu kak, bez, bez vsâkih formalnostey, on же deputat Verhovnoy Rady Ukrainy, lidera krımskotatarskogo Cemileva. Kto je, его vsâ strana znает, i ne tolko znает. Eki kontrol noqtasınıñ arasında faaller Mustafa Cemilevni qarşılap aldılar. Tertip ve nizam ile qırımtatarları tuvğan yarımadağa yol aldılar, lâkin Turetskiy val noqtasında olarnı mahsus tehnika, Ural ve BTRler bekley edi. Avtobuslar ile silâhlı insanlar ketirile edi ve canlı divarlar quruldı. Qırımtatar milletiniñ yolbaşçılarınen subetleşmek içün Qırım İçki işler naziriniñ vazifesini eda etken Sergey Abisov çıqtı. Пограничной службы. Я говорю, на руках выдавался Джимми. Ну, а у вас есть этот документ? А? документ сейчас, да? Вы сейчас пытаетесь этот документ исполнить, правильно? Да. Значит, у вас он должен быть на руках, Да. правильно? Он должен Покажите, у пожалуйста. гражданина, который уведомлен. Он Ну, у него вы же на должны руках. знать, что вы выполняете. Все. Ну где этот Все, документ? без комментариев. Bir qaç saat devam etken muzakerelerden soñra Cemilev keri Ukrainağa dönecegini bildirdi. Aktsiya iştirakçilerini namusını qorçalap, sabırlı olmağa ve provokatsiyalarğa aldanmamağa rica etti. Segodnya была проведена довольно серьезная акция, направленная против хамства оккупационных властей, которые решили, что кого-то из коренных народов и коренного народа могут они выставлять за двери Крыма, а кому-то разрешать. И я сегодня приехал для того, чтобы именно обратить внимание мировой общественности и в первую очередь заострить внимание наших соотечественников на том, что творят эти оккупанты. Эти акции будут продолжаться до тех пор, пока они не образумятся, пока они не научатся хотя бы соблюдать элементарные человеческие нормы. Однозначно то, что мы с этим беззаконием мириться не будем. Rusiye askerleri bir aralıq açıp, insanlarnı yiberip başladılar. Mustafa Cemilev, onı qarşılamağa kelgenlerge teşekkür bildirip, soñki qırımtatarı Qırımğa qaytqanında emin olğan soñ, Kiyevge yol aldı. Qırımtatar halqınıñ yetekçisi mayıs 7 künü Avropada OBSYE toplaşuvında iştirak etecek. Mayıs 18 künü ise o, Qırımda umummilliy matem tedbirinde iştirak etmege niyetli. İbraim Ümerov, Elvina Seytbullayeva, Riza Veli, Eskender Nebiyev, mahsus bu afta içün. Subetimizni devam ettirerek şunı da aytmaq isteyim, Nariman bey. Kerçekten de bunday bir kergin vaziyet edi. Bu acele şekilde Qırımnı bütün yollarnı qapatmaq meselesi boyunca da bazı bir tedbirler köründi. Onı acele şekilde anda Meclis azaları qabul ettiler. Ebet, anda öyle acele bir toplaşuv oldı. Toplaştıq. Ne içün Mustafa ağañız yibermeyler? Bizni de endi artqa yibermeycek ediler, çünki kordonlar böyle qoydılar bir qaç tane. Haberimiz oldı, endi Armânsk yanında da bir dane daa samooborona anda toplaştı. Ve öyle qarar aldıq, e regional meclis reisleri telefon vastasınen emir berdiler qapatmağa bu yolları. Sağ olsunlar, bizim cemaat yaptı, o da yardım bizge berdi. Soñ Mustafa ağa özü böyle qarar aldı, tutmayıq bunda bizim halq cemaatını, men qaytacam Kiyevge. Oña bazı devletlerniñ yolbaşçıları söz berdiler, bu sualni yaqın yaqın işte vaqıtta çezmege. Onıñ içün o ayttı, siz qaytacasız, amma men beklecem. Soñki mına meni qarşılap kelgen qırımtatar qaytsa, soñ men endi çıqacam bu Kiyev yoluna. Men bu şey aqqında aytar ekensiz, kerçekten de bu mürekkep bir vaziyette bizim vatandaşlarımız, em bütün Qırımnıñ köşelerinden kelgen insanlar Aqmescitke kelgen yollarnı, işte bu yerde de böyle numayışlarnı devam ettirdiler. Çoq bir insanlar evlerinden keldiler, balalarınen beraber, arabalarınen beraber, işte nevbetçilik turıp, yapıp, bu Aqmescitke kelgen yollarnı dört taraftan işte böyle siyasiy numayış ettiler. İşte biz olarğa da, bu vatandaşlarımızğa bu tedbirlerde iştirak etkeni içün, özleriniñ pervasızlığını köstermeyip, raatsız olğanlarını duydurğanı içün biz olarğa da ayrı-ayrı teşekkürler bildiremiz. Lâkin bu körüşüvden soñ Mustafa ağanıñ mahsus beyanatını eşitmeye istedik. Lâkin onıñ neticeleri boyunca Refat Çubarovnıñ izaatları bar. Biz Refat Çubarovnen mahsus telefon vastasınen bağlandıq. Keliñ o telefonnı diñleymiz. В итоге Mustafa ağa всех поблагодарил за такую поддержку, поблагодарил тех людей, которые в Крыму тоже поднялись на его защиту, весь народ поблагодарил, поблагодарил членов Меджлиса и сказал, что он в этой ситуации не хочет быть причиной усложнения всей ситуации и принял решение возвратиться в Киев, откуда через два дня он уже поедет для участия в конференции ОБСЕ, которая состоится в Вене, в Австрии. Мы попрощались с нашим лидером, и теперь все колонной едем на, уже по территории Крыма, проехали Армянск. Хочу сказать, что к этой административной границе подтянули очень много э, уже сил, войск, в том числе подтянули то, что мы называем силами самообороны. Я вообще-то хотел бы, я надеюсь, что журналисты отметят э, это особо. Можно посмотреть на колонны, как пешие, так и автомобильные крымских татар. У нас только флаги. А вот сейчас я посмотрел, привезли на нескольких автобусов тех, кого называют силами самообороны. Это просто в руках у них дубинки, биты, самодельные прутья. Это вот мы сейчас проехали э, через строю таких людей, э, ну, которых удерживала э, милиция и вооруженные солдаты от каких-то их других действий. По всем дорогам, где были заблокированы трассы, также сейчас разблокируются эти трассы. Э, эти трассы были заблокированы в связи с требованием крымских татар э, пропустить э, Мустафу Джемилева в Крым и перестать дискриминировать крымских татар. Сейчас, после того, как мы вот приняли такое решение, Мустафа возвращается в Киев, а мы уже в Крыму, 2500 человек, мы попросили всех разблокировать эти трассы, и это решение также выполнено. İşte, mına, kördiñiz, elbette, halqımız özüniñ ne derecede birligini, birdemligini daa bir kere tasdıqladı, kösterdi. Umumen, siz nasıl qıymet kesesiz akimiyetniñ areketlerine, bizim cemaatçılığımıznıñ, Qırımtatar Milliy Meclisiniñ? Asıl da akimiyet tarafından, mına bu anda bu askerlerniñ tarafından bu provokatsion, elbet, areketleri. Ne içün bizim böyle bir adamnı, Mustafa ağamıznı yimermediler? Öyle olmaz, öyle olmaz asılında. Çünki, menimce, men ayttım anda jurnalistlerge, böyle qarar alğan adamları, akimiyet adamları, memurlar. Olar asıl da istemeyler Qırımda tınçlıq olğanını. Çünki eger tınçlıq olğanını istegen olsalar, Mustafa ağa mında raat-raat kelip, bir qaç kün işte mında bulunıp, soñ qaytacaq edi. Asıl da başqa bir şey olmaycaq edi. İşte bunıñ içün belkim mahsus bir provokatsion areketler qıdıralar. Belkim bunı 18 mayıs arfesinde qıdırdılar, belkim bunı Qıdırleznen bağlı şeyde qıdırdılar. Biz Qıdırlez aqqında aytar ekenmiz, işte buña, bu tedbirge de halqımız tarafından pek büyük azırlıq köründi. Köründi cemaatçılığımız adından, köründi bütün rayonlarda, rayon memuriyetlerinde, ya rayon icra komitetleri, şeer yolbaşçıları, umumen resmiy olaraq bu devlet seviyesinde ötkerilecek büyük bir halq bayramı. Biz onı adet üzre ötkeremiz, añane olaraq ötkeremiz. İşte bu tedbirlerge bu yıl büyük azırlıq köründi. Siz özüñiz iştirak ettiñiz, Nariman bey. Ne derecede, nasıl yüksek seviyede olacağını biz tasavur ete edik. Tünevin aqşamda endi er şey azır edi. Elbet, elbette, elbette. Men aytmaq isteyim, em balalar içün, em ana-babalar içün, em qartlar, ihtiyarlar, em sürgünlikten qaytqan insanlar içün mahsus böyle bir programmalar. Biz bu şeyni, lâkin yapılmadı, olmadı bu bayram. İşte bu yerden de bizim levhalarımız bar, bir jurnalistimiz Resul bey Mustafayev mahsus azırlağan bir levhasını baqayıq. Эльвира Абдульваитова отпраздновать Хыдырлез приехала из Москвы. О том, что традиционных народных гуляний не будет, узнала в последний момент. Этот праздник относится к историческим корням крымских татар и всем мусульманам. Это национальный праздник культуры нашей, нашей истории. И он не относится ни к каким политическим розням, которые происходят сейчас в нашем красивом и великолепном Крыму. Среди приехавших в развлекательный центр Шахерезада оказались как и недовольные отменой праздника, так и те, кто с пониманием отнесся к решению Меджлиса. Но на самом деле это правильно. Как нашего лидера Джемилева, нашего, как говорится, отца народов, вот так не пропустили, это считаю неправильно. Это неправильно. Нельзя было это делать. Они уже власти знали, что готовится такое мероприятие. Люди он подготовились. Два-три дня это все ставили. Просто жалко, жалко, что народ опять не увидит вот этот наш национальный праздник. Организаторы Хыдырлеса рассказывают, что готовились к празднованиям несколько дней. Была собрана сцена для выступления творческих коллективов, установлены десятки палаток с сувенирной продукцией, блюдами национальной кухни, выставкой предметов прикладного искусства крымских татар. Отдельный участок был выделен для проведения конных скачек и спортивного турнира по крымско-татарской национальной борьбе «Куреш». Теперь все разобрали. К нам должны были съехаться около 300 борцов со всех регионов. Здесь ожидались большие призы. Традиционно у нас у крымских татар, значит, пельванам, борцам вручались, бараны должны были выручиться, значит, живые, значит, телевизоры, пылесосы, телефоны мобильные, денежные премии и тому подобное. Значит. Перенесут ли празднование Хыдырлеса на другой день, пока неизвестно. Nariman bey, buña baqmadan, elbet, yaşayış, ömür devam ete. Devam ete, çünki biz tek bayramlarnen degil, qayğı-qasevetnen degil, bizim ögümizde daa büyük tedbir bar, 18 mayıs. 18 mayısqa biz nasıl azırlıq köremiz? Endi köresiz, endi çoq provokatsiyalar oldı soñki vaqıtta. Bu bayraq meselesi, Mustafa ağamıznıñ mında yibermegenliñ meselesi. Endi prokuradan çeşit kâğıtlar kele. Mına bu bugünki endi vaqiadan soñ endi Refat ağamıznı da kene prokuraturağa çağıralar. Çoq öyle provokatsion areketler biz bekleymiz. Endi 18 mayısqace ne olacaq asıl da belli degil. Amma biz azırmız. Yaqın künleri Meclis elbette toplanacaq. Elbette biz endi bazı azırlıqların endi yaptıq. Endi soñki öyle noqtaların qoymaq kerek. Elbette mitingimiz de olacaq. Amma ne ayda anda aytacamız, ne aqqında laf olacaq, nasıl muracaatlar olacaq. Bu aqqında endi, elbette, bu qısqa vaqıtta, 18 mayısqace biz endi qararlar alacamız. Amma men ne aytmağa isteyim? Elbette, bu yıl 70 yıllığı. Bu bir sebebi, ekinci, mına bu vaqialar soñ. Maydan vaqiası, soñ mına bu Qırımnı zapt etken areketleri Rusiye tarafından. Elbette, bundan soñ Bu mitingde, bu asıl da çeşit türlü bu tedbirlerde bir qaç biñ degil, biñlernen biñlernen bizim semetdeşlerimiz olmaq kerekler. Onıñ içün biz bu bir fırsat körsetmege özümizniñ birligimizni. Mına biz bugün bayramda onı körsetecek istedik, amma olmadı, amma fırsatlarımız da olacaq. Men aytmaq isteyim ki, biz. Al-azırda degil, bütün ömür devamında ne derecede halqımız öz Vatanına sadıq ve birligini kösterecek bir milletmiz. Biz tek böyle numayışlarda degil, ömürde, yaşayışta, ömür tarzımızda, elbette, özümizge çoq provokatsion areketler deymiz, çeşit türlü fitnecilikler deymiz, olarğa berilmemek kerekmiz. Bizlerni qızıştıracaqlar, bizlerni dava meydanına çağıracaqlar, lâkin bizler içün dava maydanı er vaqıtta açıqtır. Çünki biz adaletli, kerçek yolda çalışamız. Bu aftanıñ içerisinde daa bir vaqia siziñ teleseyircilerimizniñ diqqatıñıznı celp etmege isteyim. Tatarstan. Tatarstanda türk dünyasınıñ mahsus böyle tedbirleri ötkerilgen yıl olacaq. Bu yıl devamında bütün türk alemi Qazanda toplanacaq. Birinci böyle bir toplaşuv, körüşüv bizim eyyetimiznen, Qırımdan ketken Qırımtatar Milliy Meclisiniñ eyyetinen beraber olıp keçti. Siz de bu eyyetniñ içerisinde ediñiz. Evet. Siz nasıl qıymet kesesiz umumen buğa? Baqıñız, elbette, biz eñ müim anda böyle merasim bu Türksoy halqara teşkilâtınıñ, türk halqlarınıñ işte teşkilâtınıñ tarafından Türkiye şeeriniñ eski şeherden Kazanğa endi bu türk dünyasınıñ paytahtı kibi işte endi adı bergenler. Anda balaban bir öyle kontsert oldı, bazı öyle merasimler oldı. Biz türk halqı kibi anda oldıq ve bizni anda Bütündünya tatar kongressiniñ tarafından davet ettiler. Elbette, biz quvandıq. Anda bizim öyle Soydaş işte halqlarımız oldı, bizim oyuncılar, oyunlar işte kördik. Pek quvandıq, anda bu sanada bizim bayrağımız da oldı. Bu devlet bayraqları içinde bizim bayrağımız endi oldı. Ve işte Tataristan başqanı, baş başqanı ayrı ayttı, mına bu salonda Ayrı Qırımdan Meclis tarafından delegatsiyası otura, otura, onı qarşılaymız. Böyle pek yahşı şeyler. Amma bu merasim içinde bazı öyle müim körüşüvler de oldı. Şimdi bu körüşüvlerni aytmazdan evel, Nariman bey, bizim jurnalistimiz Zarina hanım Vaapovanıñ azırlağan levhasını baqayıq. İşte bu levhadan soñ devam etemiz. Визит делегации Меджлиса крымско-татарского народа в Татарстан продолжился встречей с премьер-министром Ильдаром Халиковым. Некоторая помощь в сфере образования, медицинские услуги пациентам из Крыма и повышение квалификации медицинским работникам обещали в правительстве уже в скором будущем. Также восстановление электроснабжения, установка охранной пожарной сигнализации и два микроавтобуса историко-культурному заповеднику Хан-Сарай в Бахчисарае. Уже принято решение и перечислены средства, которые позволяют погасить сформировавшуюся задолженность по заработной плате, по электроэнергии и охране. Мы очень надеемся, что э, как можно скорее федеральные средства э, возобновятся в надлежащем объеме. Думаю, что это произойдет в ближайшие дни, но вот это точно в этом месяце. А на встрече в Государственном совете гарантировали юридическую помощь и поддержку реализации прав крымских татар на конституционном уровне. Процесс интеграции в российское правовое пространство будет очень-очень непростым. Даже мы здесь, вот находясь э, исконно, проходили через очень сложные дискуссии, приводя в соответствие свои законы с законами Российской Федерации. Вам придется заново создавать все это законодательное поле. Но я думаю, что наши отношения, дружбы настоящей, братской, помогут и в этом тоже. У нас есть блестящие юристы в Татарстане. Они, наша юридическая школа считается одной из сильнейших на всем вот российском пространстве. Я думаю, здесь мы друг другу очень сможем помочь. На торжественной церемонии открытия «Казань. Столица тюркского мира-2014» премьер-министр Татарстана отдельно поблагодарил за присутствие и участие крымских татар. На сцену вынесли крымско-татарский флаг. Также хотел бы особо поприветствовать большую делегацию из Автономной Республики Крым, представителей Межлиса крымско-татарского народа, руководителей органов государственной и муниципальной власти Крыма, творческие коллективы. Разбавили официальные встречи экскурсией по достопримечательностям. Делегация посетила Музей исламской культуры, мечеть Кул-Шариф и Булгарский государственный историко-архитектурный музей-заповедник, где на сегодняшний день хранится самый большой в мире печатный Коран, расположен музей булгарской цивилизации и построена одна из самых красивых святынь – Белая мечеть. Umumen, bizim toplumda, siyasetçilerniñ toplumında kimdir dediler, ne içün kettiler, ne içün qoşuldılar, ne içün anda baralar, qazan tatarlarına ne içün köpür quralar. İşte, çeşit türlü fikirler, davalı fikirler, tartışmağa lâyıq fikirler. Lâkin sizniñ fikiriñiz nasıl? Baqıñız, menimce, böyle, böyle fikirler peyda ola, çünki adamlar malümatsız oturalar. Olar bilmeyler, ne içün, ne içün biz anda bardıq, ne ayttıq anda, ne eşittik. Menimce, biz anda barğanımız bir maqsadım men endi ayttım. Ekinci maqsadı, Tataristan yolbaşçıları özüne bir O, olar mında çoq kere keldiler, ayttılar, biz sizge mına partnörlıq yapmağa isteymiz, yardımcı olmağa isteymiz. Biz ayttıq, yahşı, baqayıq, nasıl yardımlar siz yapmağa, işte, sizge kelecek, işte, bu qoluna. Bardıq, bardıq olarnı eşitmege. Özümizniñ fikirlerin aytmağa. Elbette, mına bu prezident Rustam Minnihanovnen körüşüv oldı. Elbette, o özüniñ fikirlerini ayttı. Amma biz, nasıl biz mında Qırımda vaziyetni köremiz, bu Rusiyeniñ tarafından areketlerini nasıl köremiz, Qırım yapqan areket, Qırım akimiyeti yapqan areketlerini nasıl köremiz ve biz yapacaq areketlerimiz aqqında laf ettik. Bu resmiy körüşüvden soñ Meclisniñ Meclis reisiniñ muavini Ahtem Çiygöz prezidentniñ ayrı daa bir bir buçuq, eki saat laf etti. Añlattı. Ahtem ağa añlattı ve Vaziyetni içeriden. Vaziyetni añlattı. Ayttı, baqıñız, eger siz yardımcı olmağa isteseñiz, amma Bu siyasiy yönelişte biz, siz, sizge işte lâyıq olmağan biz tarafından bir bazı yapqan areketleri olsa, kirişmeñiz anda. Öyle mına medeniyet tarafından olsun, başqa bir yönelişlerde yardım ete bilesiñiz, amma siyasetke aysa kirişmeñiz. Mına böyle laf oldı. Asıl da anda barıp, ana, sağ oluñız, böyle, böyle biz siz aytqan kibi yapacamız, öyle lafları olmadı. Eñ esası bizim böyle bir Añlaşma şeklinde olacaq tedbirler ileride bizim ömür devamında alıp barılacaq işlerimiznen belgilenecek. Elbette. Men eminim ki, siz bu tedbirlerniñ içerisinde bulunasız, bunen beraber bizim toplumımızğa, bizim cemaatçılığımızğa daa ziyade ne derecede daa çoq köpürler qurmaq, çeşit memleketler, ülkeler, umumen qırımtatarlarnı tanıtmaq meselesi, elbette, yañı seviyeye köterilmek kerek. Biz onı ömür devamında körecemiz. Nariman bey, programmamızğa kelgeniñiz içün çoq sağ oluñız. Allah razı olsun. Sağ oluñız. Qıymetli teleseyirciler, biz bugün halqımıznıñ ömürinde çoq belli insanlarnı hatırlaymız. Bugünki programmamızda eñ esası, bunı aytmaq isteymiz ki, meşur alim, professor, tibbiyet ilimleri doktorı, Sovetler memleketinde devlet mukâfatınıñ laureatı olğan Girey Aliyeviç Bairov. O, Aluştada doğdı. Cenkke kitti, cenkten soñ Aluştağa qaytıp kelmedi, çünki halqımız da sürgünlikke oğrağan edi. O, tibbiyet saasında büyük yeñişlerni elde etti. Biz onı bugün hatırlaymız, çünki onıñ bugün doğğan künü. Onıñ şagirti, kene de tibbiyet ilimleri doktorı, Professor Dilâver Aqmollayev bizim studiyamızda. Dilâver bey, hoş keldiñiz studiyamızğa. Selâm aleyküm, selâm aleyküm, Şevket. Selâm aleyküm, qıymetli teleseyirciler. Evet, bugün büyük kün bizge, bugün biz hatırlaymız Girey Aliyeviçni, büyük qırımtatar oğlanını, adamnı, alimni bugün biz hatırlaymız, onıñ doğğan künü. Em er yıl biz hatırlaymız Girey Aliyeviçni. Biz Girey Aliyeviçni bir sefer unutmaymız, em unutmaycamız. İşte biz Girey Aliyeviç aqqında aytar ekenmiz, Girey Aliyeviç kerçekten de büyük alim, pediatriya, yani hirurgiya saasında, balalar hastalığı saasında çoq yeñişlerni elde etken insandır. Ebet, Girey Aliyeviç işletilgen, işlep çıqqan, işlep çıqqan operatsiyalar bugün bütün dünyada yapıla. Em o Girey Aliyeviç bütün dünya belli bir insan edi. Sovet ükümetine onı talebeleri, bugün de bugün büyük hirurg olıp çalışqanlar, bütün er bir ükümette bar. Armeniyada bar, Azerbaycanda bar, Dagestanda bar, Özbekistanda, Orta Asiyada bar, Moskvada, Leningradda çoq yerler, Başkortostannıñ büyük hirurgı Gümerov Aytbay Ahmetoviç, o da Girey Aliyeviçniñ şagirtleri sayıla. O, Girey Aliyeviç yüzden çoq şagirt azırladı bütün Sovet ükümetinde. Sovet ükümetinde em çet ellerde de, çet ellerden de oña kelip aspirantlar oqup, ögrenip kite ediler. İşte bu Girey Aliyeviç aqqında aytar ekenmiz, elbette bu meşur alimniñ özüniñ mektebi, özüniñ usulı, Şkola Girey Aliyeviça degen şeyler bar. İşte bunıñ şagirtleri, siz de o şagirtlerniñ arasında bulunasız. İşte bu şagirtler bugün de bugün Girey Aliyeviçniñ. Hatırasını añmaqnen beraber onıñ añanelerini nasıl devam eteler? Devam eteler, devam eteler er künü. Niçün degende, o, aytam da, o işlep çıqarılğan operatsiyalar bugün de işletile. Ebet, bugün tehnik taraftan çoq şeyler deñişti, çoq şeyler deñişti. Lâkin ususları, Gireyevich işlep metodikaları, olar episi qaldı. Em bugün er bir hirurgnı ögünde Gireyevich yazılğan, Gireyevich yazğan kitaplarnen, olarnen er kes faydalana ola. Derslik kibi. Derslik kibi. Bütün hirurglarğa derslik. Gireyevich o vaqıtta yazğan edi, ale daa onıñ kitapları derslik kibi tura bizde. Siz bu aqta aytar ekensiz, İşte, Ukrainada da, Qırımda da, Rusiyede de, işte, onıñ çoqtan-çoq şagirtleri bugün şerefnen onıñ adını añalar. Keçenleri bizim cemaatçılığımız da Gerey Aliyeviçni hatırlap, Aluştada doğğanını ve mında da bir sıra tedbirler yapılğan edi. Men bu aqta aytar ekenim, Gerey Aliyeviç SSR Devlet mukâfatınıñ laureatı oldı. İşte, onıñ yapqan keşfiyatları, onıñ yapqan bunday bir yañılıqları ilim saasında da pek büyük qıymet kesildi. Ebet, men aytmaq isteyim, bu ükümet laureatı, gosudarstvennoy premiya almaq içün o vaqıtta pek o zamanları, o yılları o berilmedi. Em bütün sovet ükümetiniñ detskiy hirurglarınıñ arasında, bala hirurglarınıñ arasında birinci olıp Girey Aliyeviç bu unvanğa naip olğan edi. Em men sizlerge aytsam, o pek detskiy hirurgiyada pek büyük unvan edi. O vaqıtta o pek siyrekten siyrek berilgen unvan edi. Em Girey Aliyeviç, Girey Aliyeviç tügül, onıñ mektebi, bizler ğururlana edik, Girey Aliyeviç bu unvanğa lâyıq olğanına. Mına siz Girey Aliyeviçnen çoq defalarca körüştiñiz. Siz bahtlı adamlardan birisiz, çünki siz Girey Aliyeviçniñ laqırdılarını, onıñ subetlerini, lektsiyalarını diñlediñiz. Umumen siziñ hatırañızda ne qaldı, siz neni aytarsız? Men doğrudan, doğru aytasız, Şevket bey. Men pek bahtlı, men o adamnen çoq qonuştım. Mına böyle napqanda, böyle aylanıp baqqanda bir. Çoq vaqıt mennen aspirantura vaqtında, doktorantura vaqtında çoq qonuştım, em çoq körüştik, onen çoq laf ettik. Bu adam, o büyük adamlar, büyük adamlar, avle genial adamlar, olar qonuşuvda pek qolay olarnen qonuşmaq. Olarnen qonuşqanda, lafnıñ başlarında olar fikiriñ añlay edi. O adamlarnen qonuşmaq pek qolay edi. Dilâver oca, şimdi de siz mına Qırım tibbiyet universitetinde professor olasız, ders beresiz. Umumen, tibbiyette bizim qırımtatar yaşlarınıñ, yigitlerimizniñ, qızlarımıznıñ, olacaq ekimlerniñ seviyesini nasıl köresiz? Pek aqıllı studentlerimiz bar. Mıtlaq men özümizniñ halqnıñ studentlerini alğanda, işkir, aqıllı studentlerimiz çoq. Çoqtan çoqu episi aqıllı. E men, kabinetimde er sefer Girey Alişniñ portreti bar. E men aytam, mına sizlerge örnek. Mına sizlerge örnek, mına sizler qayda ketmege kereksiñiz. İşleñiz, çalışıñız. E men sizlerge aytsam, zaman, vaqıt tez keçe. Em bizni student, men ğururlanam bizni studentlernen. Maşallah. Men ğururlanam olarnen, olar işkir adamlar, işkir studentler. Em men özüm halqımnen de ğururlanam. Niçün degende, bizni halq asıl birlik halq. Birlik halq işte, er bir şey. Biz sadece çüberek satqan ya da şamsı satqan millet degilmiz, onıñ içün bizim aramızda çoq bilgili insanlar çıqmaq kerek. Biz öyle millet degilmiz, bazarda oturğan millet degilmiz, biz işlep özümizni qısmetimizni tapqan adammız, em oqumışlı milletmiz biz. Bizni millet Pek oqumışlı millet. Eger tarihımıznı baqsaq, biz daa çoq adamlarımıznı bilmeymiz. Ebet, men aytmaq isteyim ki, bugün meşur alimni Giray Aliyeviçni hatırladıq da, umumen onıñ adını ebedileştirmek maqsadında ne yapmaq kerek? Giray Aliyeviç Aluştada, Aluşta şeerinde doğdı. Giray Aliyeviç Ekinci cihan uruşını keçti. İnvalid. Men, biz muracaatta bulunğan edik, Aluşta. Şeerde soqaqlar. Aluşta şeerniñ başına, o şeerde elbette bir soqaq, skver, illâ ki Girey Aliçniñ adınen bağlamaq kerekmiz. Bu meselede Rossiyadan Ukraina bütün bala alimleri muracaatta olunğan edi, gazetlerde de basılıp çıqqan edi. Endi qısmet, men bellesem, bu taraftan işlemek kerekmiz, em bu meseleni çezmek kerekmiz. Çoq sağ oluñız bizim programmamızğa kelgeniñiz içün. Men mıtlaq bizim programmamız vastasınen biz bu şeyni taqip etecemiz. Mıtlaq şeer şurasına olsun, ükümet yolbaşçılarına olsun. Girey Aliyeviç Bairovnıñ adını ebediyleştirmek maqsadında bir çoq tedbirlerni ömürge keçirmege areket eterik. Çoq sağ oluñız programmamızğa. Sağ oluñ, Şevket, siz de sağ oluñ. Bu adamnı unutmadıñız. Sağ oluñ, sağ oluñ. Ничего не мешает после операции? Все хорошо, да? Ну и чудно. Сейчас посмотрим только, что там у тебя делается. Ладно? Ну давай потихоньку ложиться. О, вот так, вот так. Не больно, нет? Ну ладно, давайте ножнички. Sayğılı vatandaşlar, aftamız soñuna yetti. Kergin telâş içinde yaşadıq, bulundıq ve bu müitte yaşamağa devam etemiz. Tek sadece büyük sabır, küç, quvet ve bir-birimizge olğan yaqınlıqnen nevbetteki aftanı başlamağa epimizge qısmet etsin. Yalı boyu eteginde, Qırımnıñ yüreginde, Çalarım maqam, yırlarım yırım, Yañğırasın alemge. Menim milliy menligim, Tilimniñ dülberligi, Canıña siñsin, esiñe kirsin, Vatanıñ dülberligi. El-elge biz bir millet, Yeñilmez büyük quvet, Yaraştırsın kökni Qaraq tamğa. Seniñ evlâdıñ, Vatanım, Sen içün qanğa batarım men, Candan çoq seni sevem. Men içün ana-babamsıñ, Meni saqlap qorçalarsıñ sen, Candan çoq seni sevem.